batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji muhtaram dustó ahbab ól, decót bidecót, acá gorí onora beggún aram asón, alhamdulillah, añára bála así. Kissú báiyain ókkol decóttu, bidecóttu, probacóttun hoekkán masala barbar fusár gorér, barbar fusár gorér. Asóle bastobe masala iín bortoman cómoi solodde hálotor mazé maincóttu bicí proyozon, bicí dorkar ói dói. Ek nombor masala, zakat no dile keén de? Dui nombor, zakat kiyót kiyót aiyé? Hodúnot diya foribó? Hodún diya foribó? Jiníccán ekká prai maincé barbar fusár gorí aiyér. Étalla muhtaram dustó ahbab ól, onora ze ziyántu asón, ze decót asón, zeçé asón, Allar waste zakat somporke, nesab somporke zoto procno zager manúic ókkolóttun, acá gorí e awazzán fúnile ekká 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 acá gorí hálka óit fare. Onora zodi muhábbotor nozore fúnon dóile, acá gorí de añí Allar uore bórsa gorí hoit fari, incállah kissú na kissú cíkar cúzuk óibo, incállah. Ji muhtaram dustó ahbab ól, zará zakat no de, somfotoré zomai raké, fucáre zomai raké, córno sandire zomai raké, bank balance or modde taka fucá zomai raké, dukandar ittadi, bohú manúic ókkol asé zakat adai no goré. Ítara somporke Allah pak Robbul Alamin Kurane Paker modde formadde, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Zará somfotoré luwai raké, zomai raké, córno candi za asé, zomai raké, kintu inor zakat adai no goré. ولا ينفقونها في سبيل الله, Allar rastat hóros no goré. فبشرهم بعذاب أليم, ítarare tuñí boro dóronor dordonak azafor kúcxobori do. Marattok azab tarálla kiyamotor maçot. Keén azab óibo? يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Kiyamotor maçor din somfottí unoré jahannamor agunor modde gorom di, tap di óraibó somfottí beggúnoré. Somfottí beggúnoré gorom goríyoré manúic inor dhákottún, fiçottún lagai dibo. فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Somfottí unoré óraiyóre, gorom goríyoré, manúicoré fiçottún, dhákottún, mukottún lagai dibo kiyamotor maçor din. Erfore zaiyóre Allah pak aró ki hoibo? هذا ما كنزتم لأنفسكم. Iín ki diyoré gorom didde hoit fare ni tuáñrare? Iín ki harone tuáñrare endilla goromor tap diyoré istiri dhala duwa, hoor dhala de istiri asé de, illa gorí dhalaibo. Kiyólla dhalai de hoit fare né? فذوقوا ما كنتم تكنزون. هذا ما كنزتم لأنفسكم. Iín tuáñra nizor nofsolla zomaiyó de, iín zomai raikkó de, iín Allar rastat hóros no goró. Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. Añí Allah zintú di, iín tuáñra añí Allar rastar modde hóros goró. Allah hoódde iín tor, tui tor kabiliyotor harone tui foicá iín hamaiyó de no, income goijjó de no. Allah taalar meherbani te Allah toré cúzuk diye buli tui hamait faijjó de. Tóile Allah rastar modde hóros goittó hoi zagar modde hóros no gorí zomai raikkós de, zomai raikkós de iánor protidan kiyamotor maçor din keéngorí dibo de Allah taala? Óraiyóre córilor modde dholi dibo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ekka gorí gorom bazile ziyántu bazi iántun nosto ói zagói, fari zagói. Cikitsa gora fore. Kiyamotor maçor din eto tezi agun, eto sokto agun óibo. Ei agun zodi manúicor gaar modde, córilor modde lage, agun to agun, aró zodi óraiya agun ódde óile, keéngorí bordasto goijjó? فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah aró hoibo de tuáñra cóko, maza orjon goró, orfon goró, upolobdí goró. Keén lage? Keén lage? Kiyamotor maçor din Allah manúic ókkolore de aró hosto aiyé fán, tarár samne e hotá ullek goríbo. Zará somfotoré zomai raikké, somfot iínoré gorom di córilor modde di diyóre aró taráttu monor modde hosto aiyé de endilla cóbdo ókkol iín modde hoibo. Muhtaram dustó ahbab ól, ze somfot no diyóre añára duanot zomai raikki, bank balance or modde zomai raikki, iín halla raikki de, iín halla raikki de. Somazor manúic ókkole zodi, gút gona beggúne zodi manúic ókkole zakat adai goittó, tóile somazor modde ar honó manúic gorib no tákito, honó manúic, Ocánti no tákito, ferecani no tákito, beggín sossol obostát zibon háraito. Muhtaram dustó ahbab ól, tóile zomai rakíle, zakat adai no goille, manúcor somfot tó homi zaiboi, borkot homi zaiboi, ebong kiyamotor maçor din bohú moha bifotor sommukín on foribo manúc. Ahbab ól, tóile añára, añárar hotár mazé, baiththá hotár mazé añára zodi buzito sai, zakat hoçai, zi zakat córno sañdi, córno, dui nombor sañdi, tin nombor fucá, mani taka, car nombor mal doulot, somfotor uore, sair dhoilla jinisor uore zakat aiyé. Aró eilla, zará goru, sagol, mohíc asé, uñth asé, éçiyó zakat aiyé. Bortoman cómoi zehetu manúc ókkole eto beci uñth, goru, mohíc no fale, Arob decór mazé asé de. Bangali ól, Bormawi ól, bibinno zagar mazé eilla januaror zakat maincé hom adai gore, otóba januar maincé hom fale, zakat adai gora fore de dur maincé hom fale, hísabe masala afotote añárattú ziín beci dorkar asé, uún añára zani. Añárattú beci dorkar, hoito añárar bútore kiyóttu somfot asé, kiyóttu thiañ asé, kiyóttu duan mazé mal asé, kiyóttu benkor mazé thiañ asé, kiyóttu córno asé, kiyóttu sañdi asé. E sair dhoilla jinis beci. Inor mazé zakat hoñttu diya foribo? Ji muhtaram dustó ahbab ól, háles córno, córno bade ar kissú nai. Tóile íbar nesab óile 7.5 tula, 7.5 tula córno. 7.5 tula córno asé, ar kissú nai. Tóile 7.5 tula furaiyé de yíanolla íbattú zakat diya foribo. 7.5 tula córno inore 40 bák gorí ek bák. Otóba 7.5 tulattún beci asé, hom nai. Beci asé de óileyo beggúnore hísab goríyore 40 bák gorí ek bák zakat di fela foribo. Dui nombor, sañdi. Córno nai, taka foicá kissú nai, cúdu sañdi asé. Sañdi táke de óile 52.5 tula sañdi. 52.5 tula sañdi forifurno asé otóba tar cé beci asé. Tóile uún beggúnore 40 bák gorí ek bák Allar rastar mazé zakat di fela foribo. Hom táke de óile noó. Erfore taka asé. Thiañ asé benkor modde ba almarir modde ba fetir modde, trangor modde, bibinno zagar modde thiañ ba manúcor hañsé udár diyé de thiañ. Iín ó nizor thiañ ódde. E thiañ zodi 52.5 tula sañdi, zeto thiañ besa, bazaror modde rate onuzai besa kino. E onuzai zodi ei duún thiañ ódde óile, zemon goto boccór 80,000 thiañ, mumkin 80,000 thiañ Háthazari modde hoito fotowa dil. Tóile 80,000 thiañ e bosór ekটু barito fare, ortát bazaror rate onuzai 52.5 tula sañdi zeto thiañ bese, eto thiañ foriman zodi bettún, mane ki, ei duún thiañ táke de óile, inor modde bosór uggúa gúri aiccé de óile, ek bosór óiye de óile, tóile inor modde 40 bákor ek bák zakat adai gorí fela foribo. Zemon, uggúa maincóttun 20 lokko thiañ asé, 10 lokko thiañ asé, kuthi kuthi thiañ asé. Tóile íba 80,000 thiañr uore, tóile 52.5 tula sañdi nesab foriman, yáttun ar beci asé diriya. Zeto lak thiañ óibo, nesab uggúa thík gorí diyé, yáttun ar beci asé de tolla. Tóile íbattún, íbar foicá thiañ zuún asé, beggúnore zoma gorí, bosór uggúa gúijje de óile riya, ek bosór gúri aiccé de óile riya. Mane foicá thiañ únor boyos ek bosór óiye. Tóile íbattún 40 bákor ek bák Allar rastar mazé zakat di fela foribo. Erfore zaiyóre honó maincóttun duanor mazé mal asé. Mal asé, farmesi, faihari duan, kusra, otóba kosmetikor duan, sábabik duan, ze honó duan, fanor duan óileyo. Ére zodi íbar mal zodi 80,000 thiañttún aró beci mal táke de óile, anumanik gorí ziya, e bosór 90,000 thiañ thík gorí fare nesab. Dóron, 80,000 thiañttún aró beci mal asé duanor mazé. Tó mal tó sob somoi dhoilla táke, hodún furaile ar hodún aní, hodún furaile ar hodún aní, anat táke. Tóile sob somoi boraiya táke. Otóba bosóror cúruttu boraiya accíl, mazkáne hálka fatla ói giyé mal, abar bosóror céce abar ki óiye? Boraiya óiye. Tóile cúru céc boraiya faa giyé de tolla, tóile íbattún mal inore hísab goríyore nesab foriman ódde óile, íbar malor dam zodi 5 lokko thiañ ódde óile, 5 lokko thiañre 40 bák gorí ek bák Allar rastar mazé zakat diya foribo. Erfore zaiyóre, honó manúic zodi zaga zomin besa kina goríbolla, bebsar uddecce zaga zomin kinne, bebsar uddecce gari kinne, bebsar uddecce zedún bebsa gora zade jinis ókkol bebsar niyote kine, zaga zomin, flat, bebsar uddecce kini raikké. Tumi bebsar uddecce kini raikké de tolla, unor mazé zakat aibo 40 bákor ek bák Allar rastar mazé zakat diya foribo. Zemon bebsar uddecce one 1 koti tiyar zomin kinno. Bebsar uddecce 1 kuthi thiyar zomin kinnón, 1 kuthi thiyar gari kini raikkón. Tóile 1 kuthi thiyar mazé hoto thiya zakat aiyé? 40 bákor ek bák. 1 kuthi thiyar ki hoóde zomin kini raikkón, 1 kuthi thiyar zominor mazé, ín onor bebsar niyote kinnón de tóile 1 kuthi thiyar mazé, 1 kuthi thiyare 40 bák gorí ek bák Allar wasté zakat diya foribó. Abar hén hotá, añára duanor zakat adai no gorí, duainna ókkolottu honó hóbor nái, bebsai ókkolottu honó hóbor nái. Muhtaram dustó ahbab ól, ekkán mushtaraka masala, beggúnottu lagibó dorkari masala, bout kiyór procnor uttor aái zaibó incállah eçé. Zará añár hañsé procno goijjíla na onora, bicéc bábe Umchiprang elakar manúic ól, bibinno decóttun, acá gorí de onorattún procnor uttor eçé kissú na kissú aái zaibó incállah. Yar age zon masala boyan gorá gil, córno tákile 7.5 tula córno, sañdi óile 52.5 tula sañdi. Te ehón honó uggwá maincóttun córno asé de yáttu hom, sañdi to ebbe nái, bortomane sañdi nái en hoilé sole. Kintu córno asé de, córno idún noó, kintu thiañ asé. Keén óibo? Córno hom asé, kintu thiañ asé. Beggún milai zodi 52.5 tula sañdi bazaror mazé zeto thiañ bese, eto thiañ foriman ói giyé de óile. Zemon honó uggwá maincóttun 1 ana córno asé, 1 ana córno asé, 1 ana córnor dam dóron 15,000 thiañ otóba 10,000 thiañ dóron. 1 ana zodi 10,000 thiañ de óile, ibá to córno asé de idún na. 1 ana borabor córno asé. Ar bad baki ibáttun 70,000 thiañ asé. Sóiya. Tóile duníya milaile 80,000 thiañ ói giyé. Hotár bot hotá, 80,000 thiañ zodi 52.5 tula sañdir dam zodi bortoman bazar rate de óile, tóile ibáttu zakat aái zaibói. Corto arekkán asé, yián óile 1 bosór gúra foribó. Haulane hal corto. Mani, sompot ziínor mazé zakat dibolla añára hoóir, ínor mazé 1 bosór otibahito ónnan corto. Zemon honó uggwá maincóttun 52.5 tula, ki hoóde, 7.5 tula córno asé. Mesal to mesal ar. 7.5 tula córno asé. Córno asé kintu 1 bosór no óiyo, 6-7 mac, tóile ínor mazé zakat no aibó. Toi no aile ki no diyum né? Kiyó zodi dedde óile, tóile aró bála hotá. Dile faida to háli nái. Kintu hámaha lazem no óibo. Wajib óibo de hoóñtte 1 bosór otibahito óile. Muhtaram dustó ahbab ól, kúb giyan diyóre fúniban. Zaráttu buzón no ór, bar bar gorí fúniban. Uggwá maincóttu ki asé? Córno nái, sañdi nái, kissú nái, cúdu thiañ asé. To taka tákileyó, un zodi 52.5 tula sañdir foriman zodi taka ódde óile, 52.5 tula sañdir foriman bortoman bazar rate hoto thiañ, 80,000 thiañ, 80,000 thiañ, 90,000 thiañ, 90,000 óile 90,000. Tóile ei dur foriman zodi thiañ táke de óile, ín zodi 1 bosór otibahito ói de óile, tóile ínor mazé zakat aibó. Un to thiañ na. Sompot óile ká, sompot eki masala. Sompot óile, córno sañdi óile, ba foicá, taka foicá óile, otóba ín kessú, ín kessú asé, sañdi kessú asé, córno kessú asé, otóba córno asé, córno hom asé. Córno hom táke de óile, córnor fúañre zodi mal asé, sompotti asé otóba thiañ asé. Bicéc point zaga yián, input zaga. Ze uggwá maincóttu córno asé. Córno kintu 7.5 tulattú na hom. Kintu íbattu ar honó thiañ foicá nái, mal doulot nái, tóile íbar zakat no aibó. Kintu córno asé, zeddúr hoiyé eddúr nái, 7.5 tula córno nái, hom asé de eriya, dóron na. Kintu eçé ki asé? Taka zoma asé, benkor mazé taka asé, maincóre dár diyé de taka asé, dár diyé de íba kintu nizor thiañr bútore dhukaiye, íba afon thiañr bútore dhukaiye córiyote. Dár diyé de taka asé, benkor mazé taka asé, omukore háulat diyé de taka asé, trangor mazé taka asé, armarir bútore taka asé, kintu abar córno asé kessú. Beggún milaile to oboicói 90,000 thiañ, 80,000 thiañ oboicói óibo. Tóile un beggún zodi 1 bosór otibahito ói de óile, tóile unor mazé ki aibó ze? Zakat aibó. Muhtaram dustó ahbab ól, bohu manúic ókkol ei somosto masala niye ektu edik sedik hoi táke. Onora barbar fúniban, incállah, zibonor bohu boro ufokar óibo. Bohu boro ufokar. Bohu manúic ókkol zakat no di, no di, no di nizor sompotor nosto gorte asé. Zakat no di, no di nizor sompotor nosto gorte bohu manúic ókkol asé. Allar waste dukandar bondú bandób ókkol, bebsayi bondú bandób ókkol, probasot asón de bondú bandób ókkol, onora Zakat dibolla redi tákon, zakat dibolla toiyar on. Allah taala onorar sommanore kiyamotor maçor din oinno oinno manúcor sommanor cé beci uccu mokam dan goribo incaallah. Allah Rabbul Alamin beggúnore thík moto proshno gori, fusar gori, zakat adai goribolla beggúnore toufik nosib forma. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.